Lõppenud Riigikogu valimiste tagajärjed on meie riigile äärmiselt kahjulikud. Eestis on võimule tõusmas ajaloo kõige vasakpoolsem ja globalistlikum valitsus, mistõttu meie püsimine iseseisva rahvusriigina on sattunud väga suurde ohtu. Peale selle lasub valimistel pettuse kahtlus. Rahvuskonservatiivide kahjustamiseks algatati valimiseelsel nädalal koordineeritud laimukampaania ning e-hääletuse puhul ei ole välistatud tulemuse manipuleerimine Reformierakonna kasuks. Kui ka sinule on vastu võetamatu see, kuhu me ühiskonnana liigume, siis liitu Eesti konservatiivse rahvaerakonnaga. EKRE on eestimeelne, tõe ja õiguse eest võitlev rahvaliikumine, millest on tänaseks saanud parlamendi suurim ja tegusaim oppositsioonipartei. Järgnevatel aastatel seisab meil ees raske võitlus. Peame tagama, et valimistel oleks pettus välistatud. Me peame kaitsma oma riiki massiimmigratsiooni, odava võõrtööjõu ning riigi teerullipoliitika eest. Me peame ära hoidma vaikiva ajastu kehtestamise ja rahva vaesumise. Iga meie liige saab anda oma panuse, et Eesti jääks eestlaste rahvuskoduks. Mida rohkem meid on, seda tugevamad me oleme. Erakonnaga liitumise juhendi leiab veebilehelt ekre.ee. Eesti eest! Paar nädalat veel ja siis algab Riigikogu sügisistungjärk, aga poliitika on ammu suvepuhkuselt tagasi, käivad eelarve läbirääkimised ja ettevalmistused sügiseseks opositsiooni koalitsiooni vastasseisuks. Ja muidugi peaminister Kaja Kallase ametiaja suurim skandaal varjutab kõik selle. Igatahes, mina palusin, sest kõiges rääkima EKRE juhi Martin Helme. Tere! Tervist! Mis te arvate, kas 11. septembril, siis kui Riigikogu uuesti kokku tuleb, kas siis Kaja Kallas on veel Eesti Vabariigi peaminister? Noh, raske on, need sündmused liiguvad suhteliselt kiiresti praegu meil. Noh, minu vaade asjal on selline, et ta ei tohiks juba praegu olla. Et nädal aega tagasi oleks pidanud Kaja Kallas ütlema, et olen käitunud valesti ja ma ei saa selles ametis jätkata. See, et lisaks sellele Juhan Partsi kassi küünejälgedele on nüüd Stenbocki maja toolis ka Kaja Kallase küünejäljed, on piinlik ja häbiväärne. Ja mida kauem ta sellest tooli külge klammerdub, sellest toolist kinni hoiab, seda rängemat hinda maksab lõpuks nii tema enda maine kui Reformierakonna maine kui Eesti 200 ja sotsiaaldemokraatide maine, aga lõpuks ka Eesti demokraatia toimimine. Nii et mida kiiremini see õudus ära lõpeb, mida me nimetame siis praegu Kaja Kallase Vene rahaskandaaliks või Vene äriskandaaliks, seda parem kogu Eestile ja ka Eesti parlamentaarsele demokraatiale, mis ei tähenda, et ma väga kindel oleks, et ta ise läheb. Ja see tähendab omakorda seda, et avalikkuse surve ja loomulikult ka opositsiooni surve ei tohi järgi anda. Kallase sõnul ootab ta, et opositsioon püüaks tal umbusaldust avaldada, oleks ka loogiline käik, aga paistab, et ta ise ei tunne selle kuigi tugeva poliitilise relvana ja kui koalitsioon järgi ei tule või koalitsioonipartnerid järgi ei tule, siis ega ta seda ju ka ei ole. Et kas on sellel umbusalduse avaldamisel nüüd sügise hakul mõtet? No lõpuks me selle umbusaldamiseni jõuame kindlasti, kui Kaja Kallas ise ära ei lähe, see on selge, või kui erakond teda nii-öelda tagasi ei kutsu või kui koalitsiooni kaasas, et talle seda survet ei avalda, siis me peame selle umbusalduse talle igal juhul esitama. Aga tõsi on see, et kui juba koalitsiooni kaaslas, et seda survet ei avalda, siis nad ka umbusaldusega kaasa ei tule ja see ei lõpeta Kaja Kallase peaministriks olekut. Aga ennem kui me umbusalduseni jõuame, noh, Riigikogu ju alles koguneb 11. septembril, ennem me ei saa seda esitadagi ja noh, me kõik saame aru, miks Kaja Kallas seda tahab, et tema jaoks oleks siis võimalik öelda, et näete, asi on lõpetatud, teema on käsitletud, parlament usaldas mind, lähme nüüd eluga edasi, hakkame rääkima millestki muust. Nii et noh, selles mõttes me kõik saame aru, mis on tema poliittehnoloogiline kalkulatsioon. Minu meelest ikkagi ennem seda on meil vaja läbi käia Riigikogu erikomisjonid, kuhu ta peab koha
kohale tulema. See, kui ta ei tule kohale, see on noh, ikkagi tegelikult parlamentaarse demokraatia Eesti põhiseaduse vaimu noh, peale kõrges kaares laskmine. See, noh, noh, see lihtsalt on skandaalne juba ise enesest, et tema hakkab arutama, milliste päevakorra punktide puhul või milliste probleemide püstituste puhul tema ilmub Riigikogu erikomissioni või mitte. Mina mäletan, kuidas rahandusminister Martin Helme ütles, et Louis Freeh skandaali, see oli ka üks sarnane komissioon, istung, et tema sinna ei lähe sellepärast, et seda istungit ilmselt ei tulegi, et talle teadaolevalt ei saada kvoorumit kokku, ei ole mõtet hakata kohale minemagi. A, nii oligi. Mina ei läinud kohale sellepärast, et ei pandud teemat, sest et kuigi komissioni esimees tahtis seda teemat käsitleda, komissioni ülejäänud koosseis ei toetanud seda päevakorda panemist ja seda teemat ei pandud päevakorda ja mind nii-öelda ametlikult komission mind ei tegelikult ei kutsunudki. Ja selle üle tehti tohutu suur kisa, et miks ma kohale ei lähe, aga polnud komissioni koosolekut või polnud komissionist päevakorra punkti, mis mind oleks nõudnud, aga täna on ju olukord teistsugune. Täna on komission selle päevakorda pannud ja peaministrit kohale nõudnud. Ja küll, tulevad komissionid, eks peaminister sinna ka kindlasti vähemalt korru komissioni kohale ka läheb, on ta seda ka ise öelnud. Ja siis ütleb neid samu asju seal uuesti ja uuesti, mida ta juba on ajakirjanduses öelnud. Kui kaua? No vaat, minu mõelest on siin vaja üle korrata väga selgelt, et selle nädala aja jooksul, mis meil on toimunud siis kogu see Vene äri skandaali lahti rullumine on ju Kaja Kallas korduvalt räigete valedega vahele jäänud, räigelt valetanud avalikusele ja ainuüksi selle pärast peaks ta tagasi astuma, et ta on räigelt valetanud avalikusele. Nüüd, kuna Kaja Kallas valetab nii regulaarselt ja nii rahumeelselt või noh, nii enesest mõistetavalt, siis noh, peaaegu nagu ei oleks sellega ära harjunud ja ei heidetagi talle seda ette, aga tuletame meelde, et kõige alguses ta rääkis, kuidas mingit äri Venemaaga üldse ei aeta, et aeti kuu aega pärast seda lõpetati äri ära, siis osutus, et see on täielik vale. Siis ta rääkis, kuidas Venemaalt toodi ära ainult asju, üks firma pakiti kokku, aidati teist Eesti firmat Venemaalt lahkuda, tuli välja, see on täielik räige vale, tegelikult viidi Venemaale asju esiteks ja teiseks mitte ei aidatud äri kokku pakkida, vaid pooleteist aasta jooksul äri maht kasvas, kolmandaks ei aidatud mitte teist Eesti firmat, vaid selle sama konsortsiumi siis teist sõsar firmat ja siis ta rääkis, kuidas Venemaale ja Vene sõjamasinat ei ole toidetud, see ei vasta tõele, Venemaale on makse makstud, Venemaal on aidatud saada hiilida kõrvale sanktsioonidest, viies sinna mitte sanktsioonialust kaupa, vaid sanktsioonialuse kauba pool fabrikaati, siis ta rääkis, kuidas aga ma tuletan need meelde kõik, et ta on valetanud, ta on ka valetanud seda, et tema ei ole Putini sõjamasinat aidanud, nüüd tuleb välja, et see sama firma Venemaal on teinud tellimusi nii Vene kaitseministeriumi hüvanguks kui Vene siseministeriumi hüvanguks ja need valed muudku paljastuvad ja ta istub ikka meil ühest stuudiost teise valitsuspressikonverentsil ja räägib, kuidas loomulikult ei tohi Venemaaga äri ajada ja ta on ise selle äri osaline läbi oma investeeringu, ka selle investeeringu kohta on ta meile valetanud. Nii et mitte midagi, mis ta räägib, see on kõik lihtsalt vale, aga lisaks sellele see on meile näkkus ülitamine, sest ta on selle valega vahele jäänud ja ikka räägib edasi süüdimatult. Kui see nüüd niimoodi edasi läheb, millal selle umbusalduse katseni võidakse jõuda sügise teises pooles? Ma ei oska praegu seda ajakava öelda, sellepärast, et noh, kõige olulisem asja on selles, et me peame ju selle koordineerima ära ka kõigepealt opositsioonis oma vahel. Opositsioonis ei ole ühtegi erakonda, kes saaks üksinda algatada umbusaldust. Ja teiseks on noh, siin ka teisi algatusi, näiteks erikomissioni moodustamise algatus, mis minu mõelest on mõistlik mõte. Ma tahan näha, kuidas sotsiaaldemokraadid, Eesti 200 saadikud, Reformierakonna saadikud hääletavad maha ettepaneku asudes, et neid Vene ärisidemeid uurima või siis toetavad seda. Et ma tahan näha seda. Aga noh, ütleme niimoodi, et kui Kaja Kallas praegu ei kuku peaministri kohalt,
noh, siis ta on täielik poliitiline zombi, ta on täiesti haavatud loom ja selles poliitilises džunglis, mis Eesti poliitika tänasel päeval on haavatud, loomad kaua ei ela. No, see on selge, sügiseks, sügise lõpuks on Kaja Kallase peaministri aeg igal juhul lõppenud. Küsimus on nüüd selles, millal hakkab siis Reformierakonna sees ja koalitsiooni sees inimestele kohale jõudma, et niimoodi jätkates nad hävitavad ise ennast. Neljaks aastaks opositsiooni määratud erakonnana, võib vist niimoodi öelda küll EKRE kohta või? Ei või, mina ikkagi tahan rõhutada praegu ka seda, et praeguse skandaali, Vene sidemete skandaali, ja noh, mõhumest tuleb otse välja öelda, ikkagi Kaja Kallas ja tema elukaaslane on seotud Kremliga ja Kremli äridega ja see on nii suur skandaal, et nii suur skandaali minu mõelest Eestis ei olegi olnud taas ise seisumise aja. Võibolla rahapesuskandaal võibolla on umbes samas suurusjärgus, aga ma ütleksin, et nende rahapesuskandaali ja selle praeguse Vene äriskandaali vahel tuleks väga põhjalikult küsida, kas seal on seoseid, et kas need nii-öelda ärihuvid on jätkunud. Ühe asja tahan veel, et alates esimesest päevast, kui Ukraina sõda puhkes, on EKRE nõudnud, et Vene piir tuleb kinni panna. Kiiresti täielikult kinni panna, igasugune liiklus üle Vene piiri lõpetada. Kaja Kallas isiklikult ja kogu Reformierakond on küünte hammastega selle vastu sõdinud. Nüüd me teame, miks Kaja Kallase ärihuvid olid, et Vene piir oleks lahti. Eesti julgeoleku arvelt teeniti raha. Aga kuidas see siis mõjutab seda, läks huvitavaks, et seda, et kas EKRE on neljaks aastaks opositsiooni määratud? Ja ma oma jutuga tahtsingi sinna jõuda, et minu meelest on meil vaja erakorralisi valimisi. Meie erakonna juhatuse meelest on vaja Eestis erakorralisi valimisi. Valimised võideti ju jõhkra valega. Kogu valimiste keskpunkt seisnes selles, et Kaja Kallas süüdistas kõiki teisi või vähemalt meie erakonda siis Venema heaks töötamises ja Putinile kasulikuks olemises ja mängis ennast välja siis kui kõige suuremat Ukraina toetajad, kõige suuremat Vene vastast. Tänaseks päevaks on täiesti selge, vastu pidi. Tema on see, kes on Venemaale kasulik olnud ja sellega ka seoses ise kasu teeninud sealt ja kõik need, keda tema süüdistas putinismis, ei ole mingit pistmist. Plaan on, kuidas jõuda nende erakorraliste valimisteni? No, Eestis on erakorralisi valimisi raske esile kutsuda, aga põhimõtteliselt on olemas paar-kolm võimalust. Kui riigieelarvet vastu ei võeta. Just nimelt, üks võimalus on riigieelarve vastu võtmine, mis tähendab seda, et see kriis, kui see kriis ei saa lahendust praegu, siis see kriis läheb edasi vähemalt veebruarini. Ehk siis tuleb arvestada pika väga keerulise ajaga Eestis. Teine võimalus on see, et siiski Riigikogus on see hulk inimesi, kes hääletabki erakorraliste valimiste poolt, mitte otseselt, vaid on mingid protseduurid, kus nad vastavalt oma hääled panevad. Ja kolmas on nüüd, kui valitsus peaks lagunema, et siis meil ei tulegi kokku kolmel katsel uut valitsust ja sellisel juhul tulevad ka erakorralised valimised. Siin on presidendil juba oma roll mängida kindlasti. No neid kahte ülejäänud asja tõenäoliselt vähemalt lähiajal ei paista juhtuvat, aga see riigieelarvet vastu ei võeta, see viib jutu siis sügisese istungjärguni, kus EKRE'l on oma roll mängida. Väga hoogne obstruktsioon on käima pandud. Olete te nüüd enda tehnoloogide seas välja mõelnud, et kui tugevaks seda obstruktsiooni annab veel ajada, et kas need jutud, mida siin ühed ja teised rääkisid nii koalitsioonist kui opositsioonist kevadel, et võtta, et see obstruktsioon aetaksegi nii tugevaks, et takistada riigieelarve vastuvõtmist kuni veebruarini, on see teoreetiliseltki, tehniliseltki võimalik? Ja teoreetiliselt ja tehniliselt, praktiliselt on ta võimalik. Ja seda nii-öelda ära hoida või seda takistada minu hinnangul saab ainult siis, kui Riigikogu juhatus asub jälle kodukorda jõhkralt rikkuma või jätab siis opositsioonile seadusega antud võimalused andmata. Noh, näiteks hakkab piirama vaheaegade võtmist või hakkab piirama muudatusettepanekute esitamise arvukust või midagi taolist, et või ei saada mingi tulka muudatusettepanekuid Riigikogu saali üldse. Noh, seda on võimalik ära hoida ainult juhul, kui nad hakkavad uuesti selgelt seadust rikkuma. No, selle sama eelnõude ja arupärimiste esitamisega venitamise, selle võimalus võttis Riigikogus maha. Et noh, nüüd tuleb see... No, mitte täielikult, aga mingi... Mõdis ikka väga palju keerulisemaks. Jah, nudis maha, jah. Nüüd see eelnõude ja arupärimiste siis arutamine Riigikogus, no see tuleb moel või teisel, no vähemal või suuremal määral ikkagi ära teha, aga riigieelarve vastuvõtmiste arutamise ju lõpuni ei sega, seda saab teha täiendavate istungitega.
Kuidas te saate seda takistada? No, täiendavad istungid on võimalik korraldada, täiendavate istungite puhul on võimalik näiteks niimoodi teha, et sa teed ühe päevakorrapunktiga istungi, mille lõpptähtaega ei olegi, alustame näiteks istungite vabal nädalal, ma ei tea, pühapäeval, laupäeval, reedel ja läheb nädalaega järjest ilma vaheaegadeta, nii et on, aga see ongi kurnamine, aga see ongi, kellelgi peab lõpuks jõud lõppema, nii et see ongi kurnamine. Aga mis me siin teoritiseerime, katsutate niimoodi teha, seatate selle endale eesmärgiks, et riigieelarvet ei saaks vastu võtta ja... No, et sellist täpselt plaane ma siin kindlasti nüüd välja ei räägi. Olgu, rääkige ikka. Ja, ei ole, ei, siis leitakse kiiremini ja efektiivsemalt vastrohi sellele. Aga kas see on eesmärk? Kas see on see, mis... Erakorraliste valimiste esile kutsumine on meie erakonna eesmärk, jah. Kas koalitsioon on teie pool moel või teisel pöördunud mõne poliitiku näol, et olgu, et me tuleme selles või teises asjas tagasi, astume sammu tagasi, et teie nüüd võtke mõned oma eelnõudki tagasi? Ei ole sellises vormis. Koalitsiooni nimel on pöördunud ikkagi Riigikogu esimees Lauri Hussar kahel või kolme korral üsna arrogantses toonis, et võtke nüüd oma asjad tagasi ja pannud sinna juurde ka või muidu. Ehk see või muidu ongi viide siis Riigikohtu otsusele, et sellisel juhul Riigikogu juhatus hakkab ise otsustama, mida ta paneb ja mida ta ei pane päevakorda ja kuidas ta neid menetleb. Noh, ehk siis see või muidu on tegelikult ähvardus, et siis me hakkame seadust rikkuma. Nii et tegelikult mingisugust, et kogu suve jooksul ja aga noh, nüüd viimaste nädalate jooksul või viimase nädala jooksul ei ole mingisugust sisulist ega ka vormilist ettepanekut kompromissiks tegelikult tulnud. No see vaenukõne või vihakõne seadus, kuidas keegi nimetab, see ei meeldi päris mitmele koalitsioonipoliitikule ka ja kui vaadata nüüd Keskerakonna ja Isamaa seisukohti, mis nad välja on öelnud, siis nemad oleks küll valmis juba samme tagasi astuma selle peale, kui see vaenukõne seadus ära jäetaks. No minu meelest siin vaenu, noh, et sensuuri seadus on õigem sõna, eks ju, sest et see on sõnavabaduse piiramine Eestis, sõna ja südametunnistuse vabaduse piiramine. Selle puhul ei ole vaja kaubelda. See on põhiseaduse vastane algatus ja see ei lenda nagu nii või kui ta lendab nagu nii, siis ta tuleb lõpuks kohtutes tühistada, nii et ma ei hakka kauplema nendel, seda lihtsalt ei tohi teha ja kõik. Ja see ei ole koht, kus me hakkame kokku leppima, et te ärge tehke midagi ebaseaduslikku, siis me võtame tagasi oma poliitilised nõudmised. Neil ei ole mõngit võimalust seda asja tegelikult läbi suruda või kui nad seda teevad, siis nad teevad seda jälle seadust rikkudes ja noh, sisuliselt veel ühe pika sammu Eestis demokraatiat lõpetades. Kevadel siis, kui see obstruktsioon suure hooga käis, siis te ütlesite korduvalt, et inimesed tulevad teile selles parlamentaarses võitluses appi. Et varsti on tänavatel 10,000 inimesed ja siis võeti vastu samasooliste abielu lubavseaduse muudatus, siis tulid need maksumuudatused, siis peretoetuste kärpimine ja ainus, mis me nägime, oli EKRE enda korraldatud üritus Toompea lossi platsil, mis ei ole väga suur plats. Et mis juhtus? No, me ütlesime ka seda kevadel, et need protsessid võtavad aega, et settida. Ma arvan, et see õhustik, mis on tänaseks päevaks ühiskonnas kujunenud, on hoopis teine. Ja noh, homme neljapäeval on meil juba esimene pikett Stenbocki maja ees kell 11, kõik, kes on vihased Kaja Kallase peale ja tahavad reformiikest lahti saada, tulge näidake meelsust. Nii et see on ikkagi gradatsiooniga protsess ja ma käisin suvel mööda Eestit ringi ja kuulasin, kuidas inimesed suhtuvad, mida inimesed mõtlevad nendest maksutõusudest, kuidas nad suhtuvad automaksu ideesse. See viha tänase valitsuse vastu juba ennem nende Vene ärisidemete paljastumist oli minu mõttes füüsiliselt tuntav Eestis, eriti maapiirkondades, seda võibolla suuremates linnades märkad vähem, aga maapiirkondades oli see noh, füüsiliselt tuntav. Me liigume minu mõelest, mida kramplikumalt tänane valitsus oma agenda külge klammerdub ja Kaja Kallas oma tooli külge klammerdub, seda ägedamasse ühiskondlikusse sellises vastasseisu me liigume. Ja see on väga halb, sest et meie kõrval ikkagi on väga ohtlik naaber,
Ja sellest pettumusest, mida oli ikkagi päris paljud EKRE inimeste sõnadest ja avalustest kuulda pärast obstruktsiooni, no ikkagi suhteliselt väikest edu. Sellest oleks see nüüd suvega üle saadud. Eesti inimestes pettunud enam ei olda. Ma ei oska vastata, kes kelles või milles pettunud oli, aga ma kindlasti võin praegu hinnata, et kevadine obstruktsioon oli väga vajalik ja väga, ta ei olnud selles mõttes maha visatud vaev või kuidagi mõtetu tegevus meil, et ta siiski mobiliseeris, ta valmistas ühiskondliku arvamust ette ja selgitas nii mõningaidki asju, mis tavaliselt inimesele, kes poliitikat kogu aega ei jälgi, ei jõua kohale muidu ja sundis tänaseid koalitsiooni erakondasid paljastama oma tegeliku lõusta, mis on demokraatia vaenulik ja mis on, ütleme siis, mõistliku opositsiooni ja poliitika toimimise vaenulik, väga arrogantne, väga ülbe. Et seda lõusta inimesed kevadel nägid ja ma arvan, et näevad praegu jälle ja selle protsessi tulemusena, ma arvan, meil ühiskondlikud hoiakud on väga oluliselt nihkunud. Eelarve arutelud käivad ka praegu, koalitsioonipartnerid otsivad kärpekohti, sotside juht ütles, et tegelikult ei peakski kärpima, Mart Võrklaev tegi seest ettepaneku kõrgemate riigiteenistujate palka ainult poole tempoga tõsta. Mis te sellest mõttest arvate? No ma ütleksin niimoodi, et ma kindlasti ei ole nüüd riigiametnike, eriti kõrgemate riigiametnike palgatõstmise eestvõitleja, aga Mart Võrklaevu avaldus on ju kõige ehedamal kujul populism, et kuidagigi selles Kaja Kallase skandaalis natukenegi mingit positiivset sõnumikest välja saata never gonna happen, et seda lihtsalt ei juhtu. Ma olen sellest täiesti veendunud. Kohtunikud hakkavad karjuma, ofitserid hakkavad karjuma, prokurörid hakkavad karjuma ja ka Riigikogu saadikud hakkavad karjuma, president ja presidentil on niigi raha vähe, nagu me kuuleme. Nii et see on puhas populism, kõige küünilisem populism, aga lugesin ka siin Võrklaev ütles, et järgmise 4 aasta jooksul hoiame kokku miljard eurot, vabandust väga, 250 miljonit eurot aastas on see siis keskelt läbi. See ei ole nagu nüüd küll mingisugune tohutu kärpimine, millest nad räägivad. Et no kuulge, teie otsisite kärpekohti rahandusministrina, ei olnud ka lihtne. Ma mäletan, kuidas te rääkisite, et te leidsite ka paarisaja miljoni jagu kärpekohti ja koalitsioonipartnerid ei tulnud kaasa. Kui suurest te mainisite, ma mäletan toona veel, siis kui ameti aega hakkas lõppema, et tegelikult oli selliseid ikkagi suuri avalike teenuseid või kalleid avalike teenuseid, mille arvelt võiks kärpida, mille võiks nii-öelda maha tõmmata, aga ka ei tuldud kaasa. Antke nüüd nõu praegusele koalitsioonile, et missugused on need avalikud teenused, mida tegelikult ei ole vaja, mis on kunagi töösse pandud ja mis ei ole eesmärke täitnud? No sellesse lõksu ma ei lähe, et ma siin nüüd hakkan koalitsiooni eest tegema ebapopulaarseid otsuseid, selle jaoks tuleb olla võimul, et ka ebapopulaarseid otsuseid teha. Ma tean muidugi, kus on neid kohad, kus raisatakse, kus on kohad, kus varastatakse. Ausalt öeldes asjaolu, et meil näiteks läks rahvusraamatukogu ehitamine peaaegu poole kallimaks, mina saadaksin sinna auditi sisse. See 40 miljonit lihtsalt järsku lähevad asjad kallimaks, siis müstaks kõik lahti lasta, kes selle protsessiga seotud on. Aga see näitab sellist suhtumist, et meil Eestis, kui sa raha lõhki ei aja rahakotti, siis sa oled loll, sest et kui sa säästlikult asju ajad, siis sa ei ole oma tööd õigesti teinud, et lõhki tuleb ajada ja siis tuleb riigilt raha juurde kerjata. Aga loomulikult on tulla rääkima, et meil 17 miljardi euroses riigi eelarves ei ole kuskilt midagi kokku hoida, on lihtsalt ei vasta tõele. Küsimus on prioriteetides ja küsimus on tahtmises. Mina muidugi oleks lahendanud kogu praegust eelarveprotsessi hoopis teist moodi, aga see on teine jutt. Minu meelest ma oleks pigem külmutanud kulude kasvu ja soodustanud majanduskasvu, mis toob meile sisse, nagu me juba praegu näeme, mis toob sadu miljoneid eurosid raha juurde, kui sul on kas või mõne protsendine majanduskasv, siis see võib tuua juurde rohkemgi veel, 700 miljonit eurot tuleb lihtsalt nii sama. Selle asemel, et kakelda siin mingite mõnekümne miljoni üle kärpekohtadest, aga see ei tähenda, et kärpima ei peaks, et meil on asju, mis on tiksunud riigieelarves aasta kümneid, millel ei ole tegelikult mingit põhjendust.
Tuleme lõpetuseks korraks selle skandaali või kriisi juurde tagasi. Vaatame EKRE seisukohalt ka, et kui nüüd erakorralisi valimisi ei tule, Reformierakond on järgmised 4-3,5 aastat peaministri partei. Kes on see uus peaminister, keda teie tahaksite? Kes ühtiks seal Reformierakonna tippudest kõige rohkem? Teie vaadetega, kellega annaks kõige paremini asju ajada? Oleks see Kristen Michal või Urmas Paet või kes oleks teile kõige vähem vastik? Ja see on hea lähenemine asjale, kes on kõige vähem vastik. Tänane koalitsioon on Eesti kõigi aegade kõige äärmuslikum koalitsioon. Aga Reformierakonnas loomulikult on ju mitmed leerid ja need leerid ei ole tegelikult ära kadunud. Nii et need sisemised jõujoone, mis seal on. Ja tõsi on see, et Kaja Kallas on olnud üks kõige paindumatumaid ja ideoloogiliselt kramplikumaid meie vaenulikke poliitikuid Reformierakonna tippjuhtkonnas, et isegi tema isa Siim Kallas ei ole kunagi olnud nii vaenulik ja nii räigelt nagu ründav meie suhtes. Et loomulikult on seal teistsuguse sellise juhtimistiiliga mentaliteediga inimesi, aga mina kindlasti absoluutselt ei sekku ei Keskerakonna juhi valimisse, ei sekku Reformierakonna juhi valimisse, et need on erakondade sise asjad ja aga ma lihtsalt arvan, et väga palju hullemaks, kui Kaja Kallas ei saa minna. No kas Kristen Michaliga oleks parem asju ajada? Ma ei ole taga erakonna juhina asju ajanud, selles mõttes on alati, ma olen temaga asju ajanud näiteks Tallinna volikogu tasandil või aga see ei pruugi sama asja olla. Kaja Kallasel võib ees seista nüüd päris pikk aeg suure avalikuse ja opositsiooni surve on, nagu te siin ka ise alguses kirjeldasite. Teil on seda kogemust olemas, et kuidas selle meediaturm tulega nüüd hakkama saada, et jälle väike nõuandmise koht, et mis oli teie nipp, et kui te iga hommik läksite tööle, avasite ajalehed ja vaatasite, kus te nüüd pihta saate, et siis kuidas te toime tulite? Mu esimene nipp oli see, et ma ei avanud ajalehti. Ehk siis ette kui vastab tõele, et eriti Reformierakond, aga enamik teisi erakondi tõesti elavad ja surevad selle järgi, mida ajalehtede juhtkirjad kirjutavad, mind see nagu ei kõigutanud päriselt ka. Esiteks ma lihtsalt ei lugenud seda ja kui ma siis õhtul töölt koju jõudes lugesin, siis ei läinud mulle enam korda. Teine muidugi on see, et mina teadsin, et ma ajasin õiget asja. See on selline asi, mida nii-öelda osta ei saa. Kui sa oled veendunud selles, et sa ajad õiget asja, siis see, mis karavani kõrval haugutakse, see tegelikult vähe puudutab. Kõige rohkem puudutas see, et kui koalitsioonikaaslased närvi läksid. See oli see, millega tuli kõige rohkem tegeleda. Ja ma arvan, et see on ka see, millega Kaja Kallas peab lähimatel päevadel ja nädalatel tegelikult kõige rohkem muretsema, et need inimesed, kes tegelikult on võimule aidanud, et nendel närvid püsiksid. Suur aitäh tulemast Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna juht Martin Helme. Jõudu tööle. Aitäh!